Raçel kenî. 11 ile 13 arası tırpan çekmeye devam. Ma nika çar hevalî şom het Çelkanî ser. Ben sana yolculuğu şu anda. O ki ver mi ver Kamil. Bostencan ena saate. O ki dêra ravêro. Turan. Kamil, ena xo bimusne qida. Ha? Kamil no mêriko. Turan, sıra sende baw. Hele kendini göster. Ha? Dêra ravêrik Mehmet Ali. Rayber ma na saat o, hele ma ber kotî. İnşallah. İnşallah, inşallah. Baba, ray kenê ki. Na hona rind ay, ne o? Tamam. Çiyo mi esta? Ya, ma çi yapayım, bakın. Ölümsüzleştiriyorum. Tamam, çuanê xo bijêrime. Aman, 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 ellerini verme, bak. Sen nefes ver, gel. Ha, îna. O ti va nê mezelê kamî? Kureşiza. Kureşiza. Ne, normalde yok ya. Harikadan işleniyorum. Ha, şar harika. Şar rindek viraştê. Ya, ya. Ne kamê baba? Manzara ayta rindek ya, insan ayta rahat keno ra. Ya, ya. Mesela de. Tabii canım. Am ke qeren, o nêzwana çi? Ev. Ev. Canım, çok şey. Ma bi xêr. Wele, ma vengê to guret. Çêna apê to ya. Bo, na apê to xêr. Hew. Merhaba. Selamet ha. Ya. Mesela. Ap Hulusi. Ya tamam, ver, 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 ver. Ya nasıl? Benim çarka ne bana? Sana kot ya. Devam ya. Ha? Ez nêşîya cêre, destê di seferî biresî şima. Tamam. Ya zavlek kocu. Kam? Ayta, tamam. Önder, Önder. O de gurbu. Mama, mama. Giran giran, giran giran, Hüseyin mi? Giran giran. Diğer dediğin şu ha. Abi, diğer bütün arız var. Var bir böyle çağla şimdi haber ver. Bana ne şeyini ben gidin al. Doğru mu? Ez amo ayta, ayta ronşe, ronşe, ha eno, ha eno, ayta, yani burada bir de diştoro. Evet. Ez ayta, ame bir ayta, ayta çağda şey var ki. Ya, Çağdaş hemser nîyame? Mustafa, Çağdaş hemser nîyame? Nîyame ya, kutik maca verdi. Hey. Avrupa esta, her ca ez Çelkan. De, gel. Öyle de çırak. Ha? Kim var? Var Avrupa her ca ez Çelkan. Na, çi de rind. Na xaşxaş a. Raya xaşxaşe kerda rindek ha. Xaşxaşe. Otoban gibi yapmışlar ortaya. Valla. Ha. Maşallah. Muso yaptırmış herhalde. Amca? Efendim? Akşam misafirlerin var senin galiba. Benim ne zaman? Ayıp mı? Tabii canım, adamlar davet etmiş. Zerrê ma zaf çilqînî. Senin babana da söylemiş. Ha, na nêweşîya me, na nêweşîya çê ma wa ayta vejîya. Ma êndî îta ra vera vejîyayme, nika pîya tî şome. Vejîme na dîyar. Nêzdî mi Çelkanî, ez vajî na het der o. Geçme. Ama esen ser Çelka. Na Çelka zaf pîyê ma amo, kalkê ma amo, pîrka ma ama, ay kalkê dîna ame zaf, Allah Allah. Xeyr waxto. Xeyr waxto. Yanî milet êno şono, a serre jü mêrik, a serre jü mêrik ayta ra gilêr bî, pîyê mi vatên meşo tîj gilêr beno, mi va. Ya. Pîyê kalkê mi gilêr nêbîyo, ti gilêr nêbî, ez gilêr nêbeno. Toyîn va? Ha. Wele. Wele, ey vindî. Îmanê to no, to gilêr bîyo ra. To rind vato. Ha, vac qira. Qeyde ra. Xede dayê mi, qeyde de ra qeykî. To yok rê va hem têna na welat nê, welatanê bînayî jî to rezîl keno, ruswa bena ti. Benê doçikê to ra, to pêcê nan erzen na Çelkan, a Çelkan jî to qebul nêkeno. Bikê mi? Ha, bo, nika dorê tîya de vace. Dediklerini anlamadım. Ha, aw xuşere belkî coka. Ya, öyle. Aw weş xuşere. Hela qayt keme, qayt jêr keme. Ya emser aw daha zêde ha. Wele. Vallahi. Her sene göre daha fazla. Neyse. Ya bak bu herifin ha, butik burada. Ya Mustafa. Ya biraz bizi kaybede kapatma. Ya, ya. Herkes şuşe koydu. Şuşe, herkes şuşe koydu. Ama ya. Ya, be çay nêbeno ma? Ne öyle öyle. Şuşe koydu gibi. Sen çay şimena bira. Ma qey nêşimena? Tê ez seba çay ama îta. Çay gerek be awa Çelkan virazîno. Ma çêr ardo, Çelkan be. Tanî beno, jûna virazeme. Ne, yani. Ama bak, bir şey fark ettiniz mi? O kadar yorgunluk buraya çıktığın gibi bir dakika sonra bitiyor. Bitti abi, bitti. Vallahi. Ya. Zetiyo bo, de, deza. Hele no çay o. Ha, no çay. Çay mı, çay? Çay, wele weş aseno, ha? Ne, rind, Heq razî bo. Çay xo bişinî. Oldu, bir sürü efor sarf ettim. Aç kaldım. Ne oldu? Tank ma vejîyeme cor, top ama erzî. Vallahi bilmiyorum. Ne karar alırsa onu. Eti bir şey yapalım mı? Bir suya atmaya gerek yok eti ya. Ne? Eti. Ne eti lan? Tavuk. Aha, arama nabîye. At, at. Atalım mı? Atalım mı? Gerçi buzlu mu? Bir şey olmaz ya abi. Ne yaptı tuvaçın? Buzdan çıkardım zaten. Na çika? Bişka. Na bişka toraq ya. Wele. Suya. Hele tam kemi senena. Hele boy boy. Nefes kenatı. Hele boy ya. Wele bao ma xo rê çay şimenme. Mast ardo. Ne qurbana ra xebera ma esta ne reqî ra. Pendir esto. Ha. Ali Bole. Ez ê çendî bide? Çendî ne? Pendir bide bir tavarî. Aynı. Hala hala. Xwezî ba to, xwezî ba to. Sen kotî bo. Bao ma ware Qertal ra amayme hona sal zê jü verî vinetê ya. Ya bu. Rindek jübîn sera. Holikî, holikî ya. Holikî vinetê ha. Yanî ti bêrî çadir berzî ser, şikîna tede vinderî ha. Rindek viraşte yanî. He. Hadi. Hunermend bîye tabî. Bao. Mustafa Mursel Çağdaş. Çi vana? Zamanê ma hîn amêne. He. Ayrı dime Özgürköy Takkalama. Yegane Çağdaş. No çend poteno bao? Her torek. Allah torek razî bo. Çin ya, demlik çin e. Bir demlik o. Sen böylece. İdare bir. De, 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 de. İdareci olacak. Ti güveç var be. Çok eşiğe sen. Nereye oturursun? Ben buraya oturacağım. Yok, yok. Sen otur, otur. Sen alışırsın. Sonra. Eyvallah ya. Hop, mancar hodi. Herkese ayrı ayrı selamları var. Kara Yakup öpüyor sizi. Biz de Kara Yakup'u öpüyoruz. Merhaba, ona şodir torna telefon meyken. Seni takdir ediyorum, başarılarını devam. Diyarê Çelkanîye ra panorama. Yani tamam. Bao, bacı, dublarê mi bibêne Özgürî. Ya. Yer ama, bir tane. He? Kamil'in şeyini, matematiğini de bozama. Ya Kamil'in matematiği zaten bir renk yarar. Çend cümle. İki kare iki, sonra seni yine o aşağılarda kurduğun bir yerde düşüyor adamlar zaten. Fazla da yok. Değil mi? Ya o bir de ne vereze ama diye sonra onu iman edin, kullanır. Yok kerdine. Dever ama. Şey, ya bikerdin kovuk, bikerdin fekê, bikerdin. Fekê çok iyi. Ne bırak, böyle çözdü, rında ki. Bao ti çik şimenayîn? Cixare şimena? Cixare şimena. Welle. Kenevîr hendî. Ti kinuf şimena? Kinuf, kinuf. Ha, to rind kena. Zê bavkalanê ma. Ê, îna kîn kerdê. Bo serî ke. Manzarayê umumî keno. Ya welle. Tam de weş o barî, çîr beno. Ya, ya. O da bir paketi 15. Serê mi çi benê bibe, zerrîya mi meke çeqer. Bey, Memdal reyna vaci. Reyna vaci bo. Dolme vano. Rey dolme de vaci. Kaset almadım, başa sar abi. To weş va. Te hetan şan de ez nişkin beklî kerî. Konu vajî, her şan ta bicêrê. Bonce, to vêna na manzara nêrindeke. Manzara het ra, awa, vengê awa het ra, panorama het ra, jû kî şîrê to het ra. Ya, o neydi o ya? Ebe kancî usuloy bon viraştê? Barok tarzı. Bak, onda raya ki ameyê ma. Ma piyatîlê bîyamêne cêra. Dawa ser o xo vîr ma piyatîlê ser ameyê, hem ki zaf cêr. Hela ma raya ra bîme. Avatma hela raya ra bîme. Ya biz bile geç çıktık oradan ya Kamil. O sene var ya. Ben, sen başka? Kim vardı? Çağdaş. Mursel vardı. Çağdaş kesin olmalı. He, Çağdaş da evet, aynen öyle. Ata varsa kaçırma. Yok, ata yok. Ama biz var ya böyle bu saat 9'dan sonra falan böyle çıktık var ya, mahvolduk ha. Bir de şeyin orada yürüyerek geldik. Şu kestirmede. Acaba bir. No topuk o. Ya payız o. No. No het Karlova, hetê Kanîreş ya kî ebe zonê ma înîyo serdin. Ha dûr asena. Kameraya engel olma. Yandı, nasıl yandı ya? Tamam mı? Hadi, hadi bakalım. Geçmiş olsun. Bu ateşi biraz şey atalım da sönmesin. Çık, çık. Ardına istersen orada şey ama geçmiş olsun. Goş mende ser. Abi kaç kaç et? Ana ke. Sena xala mi tam demir aşiye. Taklidi xalê xo Silêman kerda kî. Ya öyle. Sen ne kadar rahat gidiyorsun. Dikkat et. O şey Haşim ya, hep geride. Bu tarafta Haşim. Eze kevserim ha. Ben diyorum, bu Hızır nerede Haşim? Arkadaş, Hızır şuradaymış ya, gözükmüyor burada. O Xizir kamcî het der o? Yine Xizirî. O dest çep. Ya sen o ke. Dar est. Dar est wertê de. Hem berz kerî vênena. Ya. Kamera. Ya. Ha canım. Ha, o het. Ha bak, Tuncer'in oradan görünür. Hızır burada. Çok çıplak bir şekilde. Ya Hızır. Ya Hızır. Ya Hızır. Ha, vac bo. Evet. Hadi. Hadi abi. Te çay girîya. Çay içmeye. Çay girîya. Bira bebe, îta ra zaf rindek asa. Welle, dest bêrî. Xizir, haydi Xizir ke babo. Aha. Özgür amca. Avcı ne? Çay, çay. Avcı ha. Ha, îta, tamam. Tesis est. Alabalık tesis est, sokak. Zeytiyo, zeytiyo. Tamam mı? Avcı darî est. Tayın anya bêrî, tesisê de pîlî ta na het der o. Heya. Yavaş, ha. Tamam, tesis uca ro. A roj ma ant bî xo ra nêzdî ra. Tamam ha. Uca alabalık. Ama herhalde uca lavra, yavru alabalık yetişiyor. Öyle sanıyorum ben. Lavraları bir yere veriyorlar. Yani o masî girsek büyük balığı orada yetiştirmiyorlar. Masî girs na hete tayê estê ama na hete, o tesis, büyük tesis var ya. Ya. Orada daha çok lavralar yetişiyor. Burada. Yavrular. Bizim yayladan geldi. Yaylada bizden geldi. Vallahi. Vallahi. Canım benim, nasıl sadık bir hayvan. He. Tamam, iyi mi? Nalan barkıneli çune zozane, dinele, dinele, dinaname. Nalan barkıneli çune zozane, gevrele delale, garibame. Goştê me xonene mişko marane. Delale, delale, delalame. O bes o. Bes o. Çay ra tepîya. Hani uca, o bir şey gidecek mi aşağı? Ma amê warê koy. Biraz yaklaştırarak kolukları. Namê tay çik bî, namê tay Zinar Delverge. Aha, bira Kamil, bira ki haw verê ma de, o ki heval de ma o. Her dest xo bejn Kamil. Weş, weş. Warê koy. Terza. Hop. Ma nika ameyme warê koy. Warê Muska. Galiba köy ailesi. Kek Mehmet Ali. De îta bide nas kerdene, îta na xeyma kam ya? Emrê min o, qijkekîya ma îta derbaz bî, bao. Ana ver de mi hetan saete 11. Ya. Bao xo de doş antêne. To? Wey, wey. Nê lo. Wele. Ya oxe. He. To şenik çanta ra teqbîn o qenaetê mi va. Na cay çadira ma bî, ayta holike bî, ser gurete bî. Qatix ma kerdêne holike. Heya. Ayta cay adir bî. Na dot jî hewşa ma bîye. Selx ma kerdêne ci. Heya. Kila Zerîfe ayta emir da zêde ayta şî. Îta vîyarna ra, he? Ma. Demek to doş ante. Wele nayê çê ewk beyaz bî, peydun kam ame nêbî, yanî nêzano. Çê Niyazî lê ma de. Çê Niyazî ayta. Doku bîn bî arda ayta nana ewk. Çê Xalîs Riza ayta bî. Ana çê Altan bî. Kancî? Ana. Aynî. Na ver zaf rindek bî, ayta ewk qaytê ci nêkerd, nêkerd pak virnî, onda kemer çin bî. No namê nê warî warê koy o, bao. Warê koy. Heya. A, dot qaykî zinarî sala çingê esto, qaykî kurtî kemere de ğij beno, aca qey. Awca. He. Ma şîyên aca xiş kerdin, jû kemer, aca denê, kemer denê, ay jû sala girsê bîye, denê pir vatin, dang, cang. Dang çik o? Zinarê Sala Çinge. Zinarê Sala Çinge. Belê. Zaten Kumleş wa. Warê Kumleş. Anı, ne zinar de çi bîyo? Dermengeli. Dermengeli yo? Basturma koydu yo? Basturma ay ser. Ay ser ama. Gulbek buradan devam ediyoruz. Ya, belê. Haydi devam edelim. Oğlum, astor esto, astor. Mahîne, mahîne. Mahîne. Heyder Beg mahîn gaydano. Qalê kam kena? Kamil. Kamil, Kamil no? Kamil, Kamil. Gilanga Kamil yenînî bî, Xizir anî. Vergi bîye. Gilangî pey de bîye. Ew. Wele Xizir muya de qaytê ci kerdî, şutê, rutê, a yanî her gu her doş. Rengî porê mi senîn ama? He? Rengî porê mi. Sîya bî. Anca nîya qer bî. Sîya bî, ya, wele sîya bî. Kej bî. Kej bî, kej. Ema nika pêdo. Sîya bî, sîya yeno vîra mi. Sîya yeno vîra to. Sîya yeno vîra to. Ma pêdo a gilange sê bîye, axrî. Nêzan gilange sê ma bî camêr ci ra kerd. Kerdî ci ra. Îşte. Ma çi zan koytê îşte. Şimdi çi bu musun ma? Mal Kamil sera wişt ra şî, ma ya de kilame îşte ser Kamil. Wele. Wele Xizir Kamil sera. Ama roja ame por de kerd ci ra baba. Hew, kuney ki. No nêbî. Şima weş war bimanê, Heq şima saxlamiş kero. To mal di to şora. Şora holike. Mal di to şora ware. Şora ware. Sebeten de şitê şenik kayda manena. Geri can weş, şima genc weş bî. Zaf bî hem. Leona to dest ra ma şime. Şima se, şima ki. Kero, şima de bicêro, şima genca de. Allah Allah. Aw zamet şima geçmiş bon, o pê şima merdo veyve ceneze kewt pê. Heq razî bo amkê. Heq sebir kamil bidone. Heq razî bo. Xatirê to. Bile çî çî de işte var ya. İşte ana hali. No lacê çinay. Bijêr, bijêro. Ya. Ya. Ha, wele cîranê ma bî. Allah rahmet eylesin. Heq razî bo. Ya. Yanî se keme. Êdî kênî. Mustafa Hüseyin. Hala nê amojna tebla abonje ma dono bonje mi be? Tabii, tabii, tabii. Eko mama kısmet me şima. Ya ma seve. Ver baba, ver. Ver, ver. Dest berz vilî vam ka ho. Nêkunî najnîye? Heyo. Najnîye kewrayê. Kewrayê. Ana, hetê raştê na xalika mi ra mi xêr ci ra nêdîya tanê. Xêr nêdî. Mêrik xo şaş kerde ya. Ema şima qeşî şorê roşîyêne. Dema şo ma. Mi nêdîyo, Xizir vo mi. Ya, çi nêdîyo, qe dedan dest xo sere. Nê, sanatçı nîyo, nîyo. Piyê mi rind nîyo, piyê mi nêşo. Zî esto, na çend roj şon doktor aşmîrê nêşo. Rahatsız o. Sahne burada. Çare selametî. Sağ ol. Apo çare baş. Bunda ne hali, ne hali, ne heli? Bunda. Amca merhaba. Bao, bao, ma ameyme waro, o ma da amo na. Ma da şono. Apo. Merhaba. Ya. Nê, nê, ez ne ferz e. Rıza Esen Cafi. Rıza Esen Cafi. Ware ra zaf hes keno. Wele. Ju amka ma xas esta. Ay, yanî. Maya mi ra 5-6 ser pîla. Hêna, Hona mal doşena, hona. Wele. Peynir dana arê, mast dana. Hona jiyat ya. Zaf jiyat ya, zaf. Qaytê Mêrkê xo. Mêrkê xo kena. Yanî, mi va, mi ci ra va çûyê xo mene ro, vato to çûyê xo na ro mi ra na. Pîyê mi çûyê xo na ro merd. Wele. Ya ana Kerem de Aslı. Kerem, bu da Aslı. Eho. Kerem, bu Kerem xasê Aslı. He, vallahi billahi. Ya. Mamo. Birajî yok dero. Program virazeno Yol TV de. Namê programî de Vengê Dêrsimî yo, sebetana derheq de çî vay, vengê to kuno welat yanî. He, ya. Çi wazenî vaje apo? He? Wextê to îta se derbaz beno? Warê de. Warê îta rind o. Rind o? Hewa serîn o. Ya. Hewa honik o, honik, şenik. Honik o, ne o? Ya. Ha, yanî keyfê te. Şima ware kulî ware kerdo. Kulê ware nî xêr nêmend. Wele no dimo ga kotî ra nêama. Başka key şonî dewe? Le çar-ponc roj bî şonî. Çar roj. He. Endî zêdî çî nêmendo. Nêmendo. Ya ti, şima kî kulî Muska ra yê, ne? Ona ya, warê Muska. Kulî warê Muska. Eda çima ser. Nafak ma cêrê, nê şomi warê, warê cêrî. Çelkanî. Kameradasın baba, ona göre konuş. Ha, pardon. Pardon, ben Manhattan demiştim. Manhattan. Ha, Çelkanî ma ameme. Ma ameme, awa xo werde. Zaf rojê de rindekî ma îta serê to rê derbas kerd, awa xo rindekî şimite. Weş. Ew ay de ma bîme serxoş. Ya. Ma zaf ebe zerrîya weşe to sera birnîme, serna înşallah dolmene êne to ser ebe cano weş. Înşallah, înşallah. Înşallah. Ya. Şikir ki hevalê mi nê hevalê rindekî estê, ma jûbîn yakta ser Çelkanî. Kerdo motor, takımcı motor. Hevalanê xo kî bo, değil mi? Motor onceno. Ha, vaj bo. Devam ke. Çataları. Serna soz mede kesî, ma onca pîya beme. Ya. Gele bira. Gele bira, goş de. Goş ko. Goş bide. Onca ma pîya beme welat. Pîya beme serê Çelkanî. Bunu kapa ya. Ya nê hevalê mi goşî. Goş nêdanê. Sorry. Serna soz mede kesî, ma onca pîya beme welat. Pîya beme serê Çelkanî. Okay. Yes, of course. Bana. Hetmen. Buyur, buyur. No problem. Goş, goş. Ya hetmen, hetmen, muwef. Hetmen. Hocam. Hetmen. Mutmain. Belê, belê, belê. Belê, ağayê uzun, belê. Çok memnun oldum. Memnun oldum. Hepimiz cümleten hoşhal olduk. Hoşhal olmuşuz ya. Mest olduk bugün. Yaylaya çıktık geldik. Çelkanî'deyiz şu an ve biraz sonra aşağı ineceğiz tekrar. Hangi hat üzerine ineceğiz? Kendimizi yönlendiriyoruz. Hele masa pesa şov. İnişler öyle. İnişler, inişler en kısa yoldan, çıkışlar en uzun yol. Uzman konuşuyor. Tabii. Ama mantıklı da rind o öyle. No amira mi? No rind o. Hadi. Wexto ke vejîya, cora vejîya Çelkan se en raya derge ra, virarde virarde şona. Giran giran bê, giran giran bê. Ya. Wexto ke cora şiya, en raya kilme kot bi, aca ra xo bide piro, zina ra xo berze. Xo ra verde. Ra verde cêr. Ya. Ya. O çente ma kotî, Turan, çente ma bîya. Ya. Wextê, wextê cêrayîş amo, hele ma se cêrenê ra. Ma rindek cêrenê, Hesen. Ya. Yok de derheq de qe meraq meke vana. Çin bone. Ya. Fikrê to hîra bone. Ma, aqilê ma serê ma der o, heşê ma ca der o şikir. Naye rê duayî bikerê. Allah Allah. Kardeşim öyle onların. Tamam, tamam. Tamam, tamam. Hanî koy ra. Tayêk nîya biçerexnî. Hevalê ma biasî, ha uca rê. Ama hetê rîya ser şime. Hevalê ma bînî kay dotê. ameyme peynîya cêrayîşê xo, ma Çelkanî ra ha uca ro, ma uca ra ameyme îta. Ha. Hedef ma no bon o. Ay, hîrê hevalê min ê ver ma kî şonê, zaf qefelîya. De ma şime.